Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Blantyre market. Odia zake alibe mlandu. Bwana kudia tranquil bwana tipromoteni bwana antambranta ya Mungu. Ukapezanza kwa imba hivi. Wodi azache. Wodi azache. Bano sikitendo hapo. Mungu kumbu sana. Kulina kuti aliyense alipano, aliyense wadi kwao, wadi azache. Alipodi azache pani bano. Aliyense akutuluka tukuta kuti apeze kanga chepe muziko mwache ifeyo kiri kumipando ife ndalama ikamavuta sitimamba kuwawa chimozimozi anyamata nukaona pakujiawa lero wakujia kuti mphamvu alinazo ndi anyamata umano masiku akubwera aka wakulu zojia ziziteka aswira ngati pali nthawi yoti anti anyamata apange ndalama nthawi yake ndi inoyi atakandikaicheti chifukwa moyo unowo lero tilipo mawa palibepo aliyense aziganiza kuti pakomo pake ngamene pali moyo wake. Mina sakunamizeni wachipani iwe mkandivotere ineyo mwadi azache mukakhala nyumba mwa Mungu muziganiza kimvotere ndani anyamata ndikamatusoko ya mbemo mmapanga zimene zonso ndibe nazo vuto kwenye nakuti sokoleri azikhala pa ubale ndi anthu amene akwayang'anira izi takwera apa izi timadusa mwi kapitayo komano izi kuti
Chikwere amene amatika pa mpando ndiye chikopanda mayina. Experience muli nayo yomuyika munthu pa mpando yomuchosa munthu pa mpando. Nkhani ya chaka chino nonse aliyense chikakuona kuti mavuto alipa kungozuka kutuluka nyumba mavuto mwemwe. Ino zonyengererana nthawi yonyengererana si ino ya mavuto mukakhala kuchipinda kwanu kwa mukamalira ni mavuto ife amene timaziche ndife akuluakulu sitimakhalako. Ayi pamene nimukulirira buledi akuluakulu akutaya buledi. Pa 16 mukamakavota pa 16 osamvera chisoni munthu. Mukavote mbolingana ndi mmene inu mukumvera. Ndikaenda kuyambira Nsanje mukafika ku Karonga, Chitipa, Kotakota, Chinji, pali ponse wina mavuto alinawo koma kuti anene amaopa aneba akewo kuti ndikanena chipani chatuchi akatinenera. Chipani chikenaka kuti chipani ndichofunika kwambiri chikenanda kuti nonse amene muli mukachipani yako kwezi chipani icho tayanjala kupasani chakudya. Chipani chitu yache chimangofuna kuti chikokere mavoti kuti munthu yo akale wa chipaniyo atani kodi akale pampando. Koma mukamavota musangane chipani muyangane munthu akusongolera chipani icho. Nani ili hapa ukupasani ndalama zoti muzipanga pa business moyo wanu kusintha. Malayi munomo ndinanena ineyo 2022 bwana mbomamu anthu tiambe kuachosa akuononga ena akulankhula bwanji ukulankhula bwanji 2022 pompano nana kuti mbomamu limbava anthu iyayi lero apresident oka analavula kunokima kuli anthu enache madobadoba akupanga izi ndiye nofuso ndikati madobadoba ndalama zopita nazo ukuku anapasa ndani aonedwa kuti ndi awa madobadoba ndi awa ndiye kuona kuti tizachosa chisankho chikatha. Ndiye ine ndikabe nzimbe umozi ndiye ndikwire pa ndikuba nzimbe ane kuti ndakugwira kuba nzimbe ndakugwira koma ndikulanga mawa. Planta isagone planta musagone chimene kunena kuti aliyense mulungu anamulenga kuti aziba kukoma izi tumeonamiza napo izi magalimoto sonda ali akutiperekezawo inatu ndakwera galimoto iyi koma ndakwera mpando umozi ndakwera mpando sai mpando ngati ndili vice president ndili mimba ziwiri ndikaje kuku ziwiri chaka chino tikangotenga boma ndikukuza ni muona zimene zinaoneka. Number 1 onse amene akuba ndalama za boma olototi hayi ine ndine vice president komanso ntchito zonse za boma ndimayang'anira ndineyo okubawo ndisaone ndi kuti palibe sokuti kuwasaka ndikangotenga boma choyambirira usanapike nsima umasuka mpoto masukidwe yake kuang'anga yonse ena kumanga zinyumba zikulu inu kumasauka kumana kutafa sauka kumasirira kumaona mapigi yakuti ena aiwo
zimene zili ndiwozo lazili bwana mkulombo ndiye munthu kwamanga chinyumba ndalama zakuba kumula Magufuli tusamapanga za chibwana akapita nyumba yako ndalama wanaziteka kuti angokulanda iweyo pita kukoti izakubezera ndiye ujaenda pita kukoti amaopa amakuishia malai munomo anthu ambiri amasokoneza zaboma chifukwa choti akaonedwa samangidwa ingekale wina amati ku Central Region asabwere kunoko naenda mulilongwe kuchinji ziko lino zote zina Palibe so wina kangwerekeza kuti abere kibandulo naso kama TPP yesisani mavoti achipani chona sabedwe zipani zizo sabedwe UTM chipani chili chonse chikamatetiza mavoti yache chiwonsizo mavoti azi nzao Singhani yokambira bana bodi anu bwana bana bodi anu kwenda nawe bodi anu mkandikotera chakudia sio kambirana ulinga jimpea simma kambirana chakudia whether you want or not you give people food sio kambirana ngani yokambirana njoni nakuti Blantyre Commercial City 2025 kumaoneka choncho taona ni malata hao ngaji kutezo ndalama kuti takonza ni izozo sakonza ndiye ndikuti ndikamala nkhula wina zikama munyasa ndibe na nchito ineyo ndikuona wina akamatuluka nyumba kuti koma amunanga nyumba makumenya iyo lipanja kuti yasamenya iyo nalimo pa 16 aliyense akavote mukavotera audience zache alibe mulandu mwazivotera noka ine mukayangane ondikugwira ntchito ku adra zaka 26 ndaenda maiko ambirimbiri olomboma chilowere afufuza atalimanga kale zimendikulankhulamu afufuza kutembenuza sinabepo ndikobiri lilimo zilomwe sindimaba mukamba kuti andigwira andimanga zoni sindimaba zona bwana ine ndimaja zanga ulibe fudo kakuyenda siku la voti afika pale pajapo kuti manga nyali pake ndiye amuuza apa kuchonga basi ndio president Zupanga magari mutakuti umpeza alipanja alichonchi iweyo zoti pali muntu anakuvoterayo waiwa ili akadwala angozifera mankhwala palibe omwe ifeyo tikutenda soko lake kupita kunja kukachira ine ndikukuuzani ndikusimikizirani ine ndakulira kumuzi ndipo moyo wangu muzi ndikuuziwa mmene talisintire zikoli muzayamika Mulungu ambuye akudaliseni database ya meki kaonedwe database ya meki kaonedwe muri situ mwausa zia ngura zimezo Friday database ya meki kaonedwe napita nyo
tamalizira muno Blantyre panchombo penipeni pa Blantyre ndimene Funa kuzindu zisinje. kwambiri Palibe kunyengerera. Database ya meki kaonedwe. kwambiri takunyadirani Blantyre muno ndimene mulili Blantyre zake Blantyre mweni muno hoja zake alibe mlandu ndimene zilili. Ndakufikirani pano gani ndione nakuti ambiri ali numakonda kuimako anyamata ena pano ndikumajia pamene mukujia choncho kanibera pang'ono mukujia peji mujino anyamata koma ano masiku akubwera amene siku za jia pozo kamumakula kujia chawi yote anyamata hoja zake Isaya pakali pano amene tili kumipando inuyo mukamavutika kugula nthochi ndi 1000 2000 ife timavutika nawo tamberani ndiye mene ndikunena kuti awa akuti akula chakuya 4000 nkani ndionera kuti ndalama mukapeza ndalama pojia pogulisa zimene mukugulisa inuzo kuti mukagule zimene mukufunazo sizi kukwana mamawa
mamawa mtengo wina, masana mtengo wina, mazulo mtengo wina. Nkani ndio nakuti inuyo dzikoli anthu anangozolowera kuti akaona anthu amene ali magalimoto ngati awa akuluakulu kumati mmene Mulungu analengera awo ndi olemera ife ndi osauka. Ayi zitonto azinzanu maiko ena akugwira ntchito ndikumapeza chakudya. Inuyo ambiri pano munayamba ina kumamowa kugwira osagwiragwira chifukwa kuti mukusowa chochita. Anyamata samakhala ambiri pamodzi ngati ana. Anyamata amakhala kuti wina luku kupeza anyamata ambiri onse ali pamodzi alibe chochita. Pa 16 panopo pokavota mudziwe kuti pakhomo panu ndiye moyo wanu. Kumene makhala inuko ndiye kumene kuli moyo wanu. Mukamayang'ana kuti chipani chachikulu, chipani chathu ndi chichi. Chipani sichimalamulira dziko, amalamulira dziko ndi munthu osati chipani. Chipani chikalowa ngoma ambiri amadya ndiye chipani yawo. Chaka chino pokavota mukavotere nyumba mwanu. Lero mukakafika mukadya chani. Ineyo ndine vice president wa dziko la Malawi. Komano ndalama sikuti Malawi mulibemo. Ndalama sikuti mulibe. Zulo amayankhula kanizana a president amandivomereza ine kunena kuti mboma muli mbava. Mafuta amene agulidwa kuchokera ku dziko la inyakeyo, mafuta amene ndalamazo anazitulusa ndani, anazitulusa potani, anakafika kwa ndani, apana naipeza bwanji, nanga ndalama wosunga ndani. Nanga tikamati tapeza mafuta ogwirizira, mafuta ogwirizira awo tipereka ndalama kapena iyayi. Nanga awo amene atenga ndalama muti madobadobawo, madobadoba mwa polisiwo akakupeza munthu ukuba amene ndakuona ukuba ndikugwira mawa. Tikufuna kuti amene asokoneza tikamati mafuta akavuta inuti mungona ngati nkhani yatha bwawa. Mafuta akavuta chimachitika nachi 1 munthu ukayimba foni ku polisi uko kuno kuli munthu wakuba kuno munthu wakuba kuno iwo ajama kuti tikanabwera mtima wote akagwira ntchito ali nawo koma mafuta muchachi kodi munthu amatha kuphedwa. Polisi atenge kabaza apeleka kugwira wakuba. Polisi atenge kabaza owakabazayo afunaso mafuta. Tiyang'aneso ichi kuchipatala mayi awanyamuka mwina mayi dodwala afuna akachire mafuta kulibeko. Sonkani ya mafuta siyosewera amene wasokoneza amene asokonezawo osalekelela iyayi. Nkona ndimanda kuti mbava zimene zili mboma zikupha anthu. Ndiyeno kodi ndili pafupi ndi polisi, ayambe kukonza malo akulu. Chifukwa ndikatenga boma kungondisankha ineyo muzayime apa muzaona ali chonchi. Akula uko kodi unyolo uchamena mabanga unyolo anapanga unyolo anthu usaukaoka. Kuba ndi mutu wakuba ndi wakuba. Ovale tai wakale mgamu ya bendera mbava ndi mbava basi. Mbava ni mbava. Ndiye tukukuzani kuti mukavote manzeru. Ndi makama za manesi uko nesi ama itanidwa kugona kama amadokta tabwera ndi kuno mwina yangu gona apeshe tabwera amuone abwerereso iyi anesi abwerereso adokota abwerereso nesi odokota agwira ntchito bwanji iye kunyumba kwache kuli njala mai yake abwera kunyumba afuna ndalama. Munthu timati psychic mutumu
mwanesi mwadokotala medical assistant clinical officer muti mumukhale bwino kuti patient akhaleso bwino. Ngati nesi akuvutika mutu patient sangachire bwino. Maphunzitsi aku primary akuvutika aphunzitsa bwanji mwana wa sukulu ngongoleza katapira zili mutu apolisi amene wawa mutu kulipo kwake kulisanadie kuli mavuto olo kunyamula mfundisi alemera mayina kunja kuno kuli anthu akavutika mapanga foni halo wakulu wawo anawo abale awo olemera azathandize ena alibe abale awo selfoni yawo zikavuta selfoni yawo amangogwada pasi kulira kwa Mulungu. Ziko lino ndi ziko lanu, ziko lino mucho kulimba kukoma si anthu ang'ono ndema pii inu mukukulira buledi wina akutaya buledi palizombeka ndimaliza ndi mawu oti Bible likuti lemekeza atatu ako ndi amako kuti masiku akukula maziko lemekeza mera kuvotera kuli masiku yakukhala mbomba achuluke ambuya kunaiseni msale nitendere ziko Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.